Camilla dari Jogja Taste dan sekarang aku lagi di Pisang Kaisang. Habis ini antriannya parah. Nah, kalian pasti udah pada tahu kan guys kalau Pisang Kaisang ini itu ownernya langsung dari Mas Kaisang sendiri selaku putranya Bapak Jokowi. Nah, ini antriannya pecah dan banyak teman-teman jadi Grab guys. Ya, ini Mas Kaisangnya. Ya. Ini nugget pisang kesayangan Pisang Kaisang. Ya, jadi boxnya kayak gini nih, warnanya hitam, terus simple sih. Nih, kisarannya segini nih. Nah, aku pesan lumayan banyak di sini. Jadi ini tiramisu almond. Terus ya aku mau buka lagi. Nah, ini strawberry Oreo. Kalian bisa lihat teksturnya ya. Ya, ada namanya bukan kue artis. Nah, di sini juga ada choco Oreo. Oke. Yang terakhir, sebentar. Baik, avocado Milo. Ini katanya sih banyak favoritnya sih ini. Cuman tadi sempat dicicipin temen, katanya enak banget. Aku juga mau nyobain ntar. Ya, ini yang strawberry Oreo. Kita lihat penampakannya, ini sekilas sih masih anget sih ya guys ya. Cuman kalau aku pegang tuh empuk banget. Ini mau buka. Ya, ini modelnya pisang nugget ya. Ini tepungnya nggak terlalu tebel sih kalau dilihat sebelah, tapi pisangnya isinya banyak. Terus ada topping-toppingnya gitu, jadi modelnya main topping. Oke. Nah, untuk yang ini nih avocado Milo, katanya di sini yang paling best sellernya sih ini. Jadi di atasnya tuh ada Milo, terus dikasih topping coklat avokat, dan masih sama juga. Kalau dicopot langsung bener-bener kayak empuk banget gitu loh. Setelah aku lihat tuh empuk banget nih. Ini aku mau coba dulu. Ini yang paling lucu nih, kenapa kok ya slogannya bukan kue artis ya. Jadi aku sempat nanyain sih, ternyata karena ini pisang kan aslinya kan dari rakyat, terus diolah juga sama rakyat, dan mereka juga menjual pisang ini nggak terlalu mahal guys, cuman 20.000 aja semua varian. Ya, oke, aku mau coba 4 varian rasanya. Yang pertama aku mau mulai avocado Milo ya. Aku mau coba cuilannya tadi. Wah, ini enak. Pantas aja jadi best seller. Jadi guys, ini teksturnya tuh mau bener-bener empuk. Terus manisnya juga nggak terlalu manis ya, nggak over gitu. Dan avokat Milonya tuh pas ternyata. Tuh, kalian kan tahu sendiri kan, sekarang lagi demennya avokat kocok. Coba bayangin aja kalau misalkan pisang nugget itu dikasih topping avokat sama Milo, enak. Dan ini aku mau coba juga strawberry Oreo-nya. Masih sama, rasanya juga enak ya. Tapi kalau untuk yang strawberry Oreo-nya, kalau dibanding sama avokat Milo, aku masih tetap milih yang avokat Milo. Oke, mau coba yang tiramisu almond. Ya, aku coba dulu. Ini tuh enak juga. Jadi tiramisunya sendiri yang bikin creamy, almondnya tuh yang bisa bikin balance ya. Jadi rasanya gurih gitu. Dan yang terakhir, coba
keju, coklat keju. Nih, buat kalian yang demen coklat keju, aku mau cobain. Benar. Ini rasanya juga enak nih. Dari kesemuanya nih ya, kalau misalkan aku bandingin ya, aku paling suka yang pertama, aku paling suka yang avocado Milo. Ini the best nih, enak. Baru yang kedua, aku suka yang strawberry Oreo, karena aku sendiri suka yang model mix gini, yang apa antara manis banget terus dikasih Oreo sebagai penyeimbangnya. Nah, aku suka yang strawberry Oreo. Baru yang lainnya, bentar, aku agak pusing nih antara tiramisu atau choco keju ya. Kalau misalkan kalian nggak terlalu suka manis banget ya, mungkin choco keju sih cocok. Tapi kalau misalkan kalian suka yang creamy gitu, nah yang tiramisu almond itu cocok deh buat kalian. Oke. Habis ini aku mau nanyain beberapa temanku ya, apakah mereka juga sama pendapatku ya, mereka suka nggak sama pisang kaisang ini overall. Soalnya aku jujur aja aku suka sama pisangnya. Nah, sekarang kita random aja ya, tanya sama orang-orang di sini gimana pendapat mereka soal pisang kaisang. Oke, stay tune ya. Gimana? Enak nggak? Enak sih ini browniesnya. Enak ya? Namanya juga banyak sih kan ya. Creamy nggak? Rasanya creamy? Enak banget creamy. Oh ya, cocok ya? Cocok. Aku suka yang tiramisu almond. Kalau mbaknya gimana avocado Milonya? Terlalu manis. Nggak terlalu manis ya? Enak sih, pas. Pas, oke. Suka yang manis banget atau suka yang apa nggak terlalu manis? Nggak terlalu manis. Oh berarti cocok. Oke, cocok ya berarti ya? Thank you. Gimana rasanya? Lihat dulu. Enak ya? Pas. Pas. Empuk nggak? Empuk. Cocok nggak sama teksturnya? Ya. Cocok ya? Sama crunchy-nya tuh ya. Dapat. Oke. Mas Ade dapat apa sih? Ini yang Coklat keju ya. Cocok nggak ke Mas? Aku senang Mbak. Manisnya Senang ya? Pas juga ya? Nggak terlalu manis-manis banget. Oke, siap. Ya, itu beberapa pendapat orang-orang di sini ya mengenai pisang kaisang. Dan kalau buat kalian yang penasaran, kalian bisa langsung datang aja ke Ruko Rafflesia di Jalan Babasari. Oke, nanti mungkin lebih tepatnya aku nge-share aja di alamatnya secara lengkap di bio ya. Oke, sekian vlog dari aku. Jika kalian suka sama video ini, jangan lupa like dan subscribe seperti biasa. Dan jangan lupa mampir di Instagram aku, Jogjatis ya guys. Dan bye-bye.